Wantah janji saking kurenan titiang, Bapak Lola, adan kerennya niki Bapak Kadek Arimbawa, kénten panggilannya Bapak Lola. Yéning beliau terpilih dados anggota DPD RI, pacang mendirikan Yayasan Senian Bali puniki yang misinya adalah ngaturang ilén-ilén ke sejebar désa pakraman ring Bali secara gratis, tidak dipungut biaya apapun itu. Nah, niki karena keterbatasan kewenangan yang ada di DPD RI, hanya ini yang bisa beliau dirikan untuk, napi wastane, berbuat di masyarakat, kénten. Inggih, nalar ring wune mangkin titiang prasida ngaturang ayah riki, titiang nunas doa saking semeton sinamian sane wenten riki, dumugi titiang selamet seger sekeluarga, mangda prasida titiang nglanturang ngaturang ayah ring genah sane siosan niki, mangda prasida nalar ngibur semeton druwe. Di kasur. Di jalan. Dija siape medem? Di kiape. Jawaban yang betul, dija siape medem, di kiamat. Menurut saya, karya. Karya. Karya kita benar bawa penarikan kita banyak. Luar biasa, ada singa dua di sini. Lah, bukan singa itu, Mas. Patung dulu iki. Luar biasa ini, ya. Nak ngundang sebenarnya. Bungut sih nak balik hiburan, Pak Gede, Pak Gendung, nunas Pak Hijau. Kan Buya, buya, alkohol ci mara. Ci si tobat-tobat ci. Iya, udah obat, iya, udah di jero ya nih. Jero mana? Iya. Jero apa? Bengkel Betara. Bengkel Betara ya? Ada barong gitu. Dosa alirannya. Ini pada, minta pada Betara ya. Luar biasa nih, ini adanya acara yang sangat luar biasa. Oh, apa namanya? Kompak, kompak, kompak tinggal. Dijane toleh cing amat ini.